Halo teman-teman, pada kali ini saya mau sharing salah satu produk yang telah tersedia di Avister Organic Herbal, yaitu Gurah Tetes Hidung Az-Zahra. Gurah tetes hidung ini sangat cocok sekali bagi orang-orang yang menderita penyakit sinusitis, polip maupun yang sering meler ya teman-teman. Dan untuk kategori produk ini cocok untuk digunakan orang dewasa, pria dan wanita. Dan izin legalitasnya sudah tertera di sini, yaitu Dinkes RI dengan kode yang bisa dilihat pada kemasannya ya. Dan untuk ketersediaan produknya ini juga disediakan alat bantu untuk proses gurahnya nanti di dalamnya gitu ya. Dan untuk keasliannya bisa dilihat ada segel yang berbentuk perak ini, itu tertutup rapat. Jadi nanti teman-teman jika ingin beli produk gurah ini harus berstiker atau bersegel seperti ini ya. Dan untuk expirednya masih lama ya teman-teman, bisa dilihat di sini tahun 2021. Untuk khasiatnya tentunya sangat banyak sekali. Nanti untuk tayangan berikut ini kita akan berikan detailnya ya. Silakan disimak.